Ase ekaunti ya Nyamira, omogavana bw'ekaunti eyio ya Nyamira, omosike Amos Kimani Nyaribo, nigo atuguteire are amang'ana abere gagokwanwa igoro y'okobora gose ogotumeka bobe gwe chibesa chia World Bank. Gokwana rituko ria rero nigo omosike Nyaribo anyare koba akoenekia buna nigo emeroberi yonsi egenderete boikeranu na besa teiyo ende yonsi yasirire goika bono iga. Yamba nigo agokuga akwete kagogete ime yaye, ekiagera abana baye barwana esegi ere endito. Tiga Nyasae abaagate, nainwe morendwe buna mwarenda tata omino. Ekiagera otigire abana mpaka abachokoro na abachokoro oria, iga aye namakweri tokoroka amaya, ekiagera twensi pi nkogenda tore, bono inche kore yane otigara. Eira twaruete ekero mwatochorete, we thank you, we have to respect it. Naende eria omoerio neria abanto mbarwate na chibesa nchie chiasire nyamira. Besa teiyo yasirire nonya nendururu. Amang'ana a siasa beka kando kwanza morigererie the reasons why ekiagera nonya nomong'ina narika rirube efund nabo egotenena alafu Goika February mid, chiairanigwe chibesa. Besa teiyo yasira nonya neyemo.